Tere taas vaatama Skandakaare TV-d. Tänases saates räägime nii vilja kui ka väetiseturust ja alustame väetiseturust. Selleks olen kutsunud meile siia väetiste tootejuhi Miku. Tere Mikk! Tere Urbo! Et kui viimati rääkisime siin, siis gaasihinnad olid väga kõrged ja ka väetisihinnad olid ikkagi seal 1000 euro kandis ja tootjate jutt oli see, et ega kui gaasihind ei lange, ega siis üldse tootmist ei alustatagi kohati ja tootmised ka seisid paljuski. Mis on siis nüüd toimunud, et hinnad on langenud, et oskad sa siin kohal natuke kommenteerida? Jah, tolle nii oli, aga kuna nüüd gaasihind on võrreldes selle hetkega tunduvalt soodsamaks läinud, siis tootmis ikkagi järjest on jälle nii-öelda tööle pandud. Eks tootjad tolle ajal ootasid gaasihinda 100 eurot megavattunni kohta või alla selle, et enne nagu ei ole mõistlik uuesti tootmist käima panna ja tegelikult kuskil kuu aega tagasi see hind korraks käiski alla 100, et oli seal kuskil 80-90 euro juures megavattunni juures. Et tänaseks on see hind siis maandunud sinna 110-120 euro vahele, et seal kandis ta pendeldab siia sinna poole, kuigi nüüd eilse õhtu seisuga toimus selline võibolla teravam ülesminek, et läks hind korraks sinna 130 peale ja natuke rohkemgi. Eks see talvekülmad on ka ikkagi ju veninud, et nii meil kui mujal Euroopas on olnud väga pikalt soe ja see on ka kütteperioodi edasi lükkanud. Ja kuidas see gaasihinna langus siis väetistele mõjunud on? On selles mõttes mõjunud, et kui me siin viimati rääkisime gaasihinnast, oli ta seal 250 euro ümber. Siis meie otsus oli tol hetkel, et uusi ostulepinguid me ei sõlminud väetistele. Välja arvatud siin mõned tooted, aga kui me räägime siin ammooniumnitraat tüüpi toodetes, siis neid me sisse ei ostnud, kuna see väetise hind oli niivõrd kõrge, et kui me nüüd kõrvutasime seda vilja hinnaga ja need oma vahel nii-öelda vaadata, siis kas mis need tootmiskulud tulevad, siis kuidagi ei tahtnud hästi välja kalkuleerida ja riskid läksid väga suureks. Et me pigem, kui me jälgisime ka gaasigraafikut igapäevaselt, siis mingil hetkel, kui oli näha, et see gaas ikkagi läheb kukesammude võrra alla poole, mõni päev rohkem, mõni päev vähem, siis võtsimegi otsuse, et ootame natukene, et vaatame, mis see gaasi hind teeb. Aga nüüd on olukord vist päris palju muutunud, et ka sellel nädalal käis siin AK uudistest üks väike infoklip läbi, kuidas sa seda kommenteerid? Jah, turu olukord on vahepeal muutunud ja kui me siin räägimegi varasematest hindadest, kus siin tipphetkedel ammooniumnitraat maksis 1000 ja pluss eurot tonn ja selle ajal me siis otsustasime, et me kaupa sisse ei osta, siis täna on hinnad ikkagi mõnevõrra soodsamad. Kui rääkida nüüd sellest muugaväetisest, siis jah, eks avalikus ju ka teab, et muugal on olnud juba mõnda aega seismas erinevaid väetisi, seal hulgas ammooniumnitraat, mis siis klassifitseerub ohtlike kaupade hulka. Ja see protsess, ütleme, see ostuprotsess on olnud väga pikk, seal on väga palju erinevaid dokumente, aga me oleme lõpuks jah, siis jõudnud nii kaugele, et meil on see ostuprotsess läbitud, kaup on meie omanduses ja edasi siis me liigutame selle kauba sadamast välja. Ja eks see protsess algas juba mõnda aega tagasi peale ja see oli nagu tolla ajal esimene, ma ütleks, et mõistliku hinnaga kaup siis turul. Miks me üldse otsustasime selle toote nii-öelda vastu võtta. Ja eks peale seda hakkasid ka turul teised hinnad kukkuma. Et see oli juba selline number, mis siis tol hetkel ka viljahinnaga natukene hakkas kalkuleerima, et see risk läks ikkagi natukene madalamaks. Et juba tasus väetist hakata ostma? No ütleme niimoodi, et muutus vähem riskantsemaks. Okay. Eks me ju ei tea päeva lõpuks, et mis see viljahind siin järgmise aasta saagiks ju teeb. Et kas ta läheb üles alla poole või jääb stabiilseks. Et ega väetsehinnaga on ju sama lugu, et eile oli ta siin, täna on siin. Kas ta homme on siin või seal, ega me ei tea seda päeva lõpuks. Jah, ja nii nagu väetisinnad ka viljahinnad liiguvad üles alla ja eks nad omavahel ikkagi on mingis sõltuvudes, sest kui viljahind ikkagi on väetisega võrreldes selline, et ta ei kalkuleeri justkui, siis tegelikult väetisostudega ikka hoitakse tagasi ja see ikkagi mõjutab päris palju. Jah, täpselt nii, et siis see kasutus kogus vähenebki ja võetakse väga, väga nii-öelda konservatiivselt lähenetakse sellele väetamisele. Ja ega lisaks sellele gaasihinnale kindlasti võib öelda ka see, et
et tänaseks päevaks on ka Euroopas üldiselt tarbimine vähenenud. Noh, see oli ka selline etteaimatav stsenaarium, et november-detsember Vana-Euroopa, kes on mingid ostud juba suuremad ostud selleks ajaks ära teinud, nad tõmbavadki tuurid maha ja alustavad alles siis peale nii-öelda pühade perioodi, et seal jaanuari esimene pool. Ja kindlasti on ka see üks põhjus, mis on siis natukene, kui me räägime gaasihinnast, mis on ikkagi läinud natukene ülespoole tagasi täna, aga väetise hindadele see täna ei ole veel väga suurt mõju avaldanud, siis ma ütleks, et täna see mõju, mis tuleb ka sellest, et tarbimine on natuke vähenenud, siis noh, see on ka olulisema tähtsusega. Aga teistpidi, kui nüüd tarbimine hakkab jällegi Euroopas pihta siin jaanuari esimeses pooles, siis suht suure tõenäosusega võib juhtuda olukord, kus hinnad natukene tõusevad, kuna tekib tarbimine jälle suurem ja teistpidi ei ole vabasid koguseid meie nii-öelda turu jaoks. Aga kuidas siin on, et kui praegu neid koguseid vaadata, siis kas Eesti põllumeestele on selline piisav kogus väetist kevadeks, noh, on ta olemas, ostetud või tulemas? Ma ütleks niimoodi, et noh, teadmata täpseid numbreid, siis ma arvan, et selline suurusjärk 50-60% peaks olema. No plus-miinus 10% jätaks lõtku sisse. Ehk et ülejäänd on see, mis peaks tulema kevadel veel juurde? Ülejäänd on see siis jah, mis on veel nii-öelda ostmata või ostulepingud sõlmimata. Okay. Ja nüüd ongi täna ju küsimuse koht, et mida teha? Kas osta, oodata? Et ega samamoodi ka ju põllumehed väga paljuski mõtlevad, et kas osta või veel oodata, äkki kukub veel hind alla poole. Eks see on sama paraleel jällegi viljahinnaga, et viljahind on ju endiselt võib öelda kõrge, aga äkki läheb veel ülesse poole. Aga mis siis, kui ei lähe? Ja, sama on ka väetisega, et mis peab, siis, kui ei lähe enam alla poole? Siin peab tõesti neid riske selles mõttes hindama, et arvestama peab kõiki stsenaariumid. Kui sa oled tänases hetkes, peadki arvestama sellega, et mis saab siis, kui hind läheb ülesse, mis saab siis, kui väetist ei tule. Ja kui sul nendele vastused on sellised, et väetist ei pruugigi tulla, siis äkki on midagi vaja osta, kui sul ei ole üldse tänasel hetkel. Eks täna, kui vaadata nüüd tagasi selle viimasele kahele kuule, siis need prognoosid, mis tolle ajal nagu peast läbi käisid, läbi erinevate andmete nii-öelda töötluse, siis täna on ka see turg niimoodi läinud. Ja kui vaadata siis tänas seisu, kus me oleme gaasihinnaga, kus on Euroopa, ja mis on tavapärased tendentsid siis aasta alguses, siis selle baasil täna pigem arvaks, et väetis võib hakata ülesse poole tagasi ronima. Aga päeva lõpuks, nii nagu me ei tea, kuhu viljaind läheb, ei tea me ka väetse hinda ja maailmas on täna ju nii palju tegureid veel, mis kogu meie elu ja olu kahjuks mõjutavad. Aga kuidas meil Mikk täna on olukorraga, et kui nüüd põllumeest siin noh, vaatabki hetke olukorda ja ütleb, noh, ma pean mingit riski hajutama, ma pean midagi ostma. Et kuidas meil on? Et kas meil on piisavalt siin väetisi, mida müüa põllumeestele? Ma ütleks, et täna on meil päris hea valik häid tooteid hea hinnaga täitsa olemas või tulemas. Nii-öelda lepingud sõlmitud. Nii et põllumees, kellel on vajadus ja soov, siis palun mõtke ühendust meie halduriga ja saate temalt juba täpsema info, millist toodet ja mis hinnaga on võimalik endale soetada. Just. Aga aitäh Mikk sulle ja kohtume juba mõnes järgmises saates. Jah, nägemist. Tere Marge! Tere kõigile! Mikkuga just rääkisime siin väetistest ja kuidas seal on asjad liikunud ja mis toimunud on. Et kuidas meil viljaturuga seis on? Viimatine info oli, et see viljakoridor sealt Ukrainast ikkagi toimib. Et mis info meil sellega seoses on siis? Jaa, tegelikult ju täpselt eelmisel nädalal see info tuligi 19.20, mida me oma saadetes oleme rääkinud. Nüüd see kuupäev kukkus ja kinnitati ära, et viljakoridori lepingud siis pikendati nüüd järgmiseks 4 kuuks, 120 päevaks. Ja siis oodatigi, et mis siis turuga juhtub, aga tegelikult väga suurt midagi ei juhtunudki, et nii nagu me ka ükskord siin omavahel rääkisime, et turg võib olla juba ka arvestanud nii mõlema versiooniga, kui pikendatakse ja kui ei pikendata ja seekord mingit väga suurt kukkumist ega tõusu turgudele ei toimunudki. Ja siiani võime öelda, et ega turg on olnud suht ikkagi vaikne viimased nädalad ja ega see on mõjutatud sellest, et eelkõige, kus käib kõige aktiivsem tegevus, on ikkagi Venema nisuga ja Ukraina nisuga. Et ütleme, et Euroopa ja Ameerika ühendriigid, et siin
meie viljad on lihtsalt niivõrd kõrgema hinnaga, et meil on siin palju vaiksem olukord. Ja kui graafikutki vaadata, siis me näeme, et tegelikult nisu hinnad nii meil kui Ameerikas on tegelikult langustrendis stabiilselt langemas, et kui me räägime juba siin stabiilsusest, siis me ei räägi enam seda, et oleks üks ja sama hind päevast päeva, vaid tegelikult toimub selline vaikne stabiilne langus. Jah, vahepeal Mati hüppab üles mingi teatud uudise peale või keegi tahab mingit positsiooni täita, kuid üldjuhul me näeme ikkagi praegu on nisu hinnad langustrendis ja nüüd peale seda Ukraina koridori informatsiooni võime öelda, et noh, ei tegelikult ei olegi põhjust, miks peaks hinnad nii nisul kui maisil siis tõusma, sest ülemaailmne nii-öelda kauplemine käib. Ja noh, teine küsimus on muidugi ikkagi tarbimine ja mida me näeme, et tarbimine on vähenenud ja seda päris jõudsalt, kuna viljahinnad on nii palju kõrged ostjatele, et ikkagi väga pikki positsioone ei võeta, siis vaadatakse nii-öelda igakuiselt üle, kui palju ikkagi vaja osta on. Ja meie eriti siin oma regioonis seda tunnetame, et ostjaid väga palju ei ole. Ja kui me peaksimegi siit Baltikumist või Läänemere regioonist midagi müüma, siis meil vastas on tegelikult Venema nisu hind ja me peame teinekord konkureerimagi sellega, mis ongi siis oma 20 või 25 dollarit siis tonni kohta odavam. Nii et tegelikult meie regioonis siin väga lihtne seda nisu välja müüa polegi. Ja kui me vaatame Euroopa nisu saaki, mis sellel aastal oli, siis jah, meil oli sellel aastal vähem nisu saaki kui eelmisel aastal, kuid me suudame eksportida siiski rohkem, et statistika näitab, et me saame eksportida kuskil selline oma 3-4 miljonit tonni rohkem, kuid küsimus on, kuhu eksportida, sest riigid, kes tahavad importida nisu, siis eelistavad just Vene päritolu nisu selle hinna tõttu. Ja see ongi tegelikult suures pildis number üks teema kogu viljaturul hetkel, et kui palju Venema siis suudab ise eksportida oma nisu ja milliste hindadega. Ja nüüd väga oluline küsimus on tegelikult, kui palju on nisu ikkagi veel siis Euroopa ladudes. Ja oleme siin ka ise sellist väike statistikat teinud ja kui me vaatame näiteks Saksamaa ladudesse, siis me näeme, et tegelikult pool eksportitavast kogustest tegelikult Saksamaal on veel eksportimata, mis tahab välja müüki saada. Kui me vaatame Baltikumi, siis 1 000 000 tonni vähemalt on praegu ladudes, mis ootab nii-öelda eksportimist ja äramüümist. Nii et tegelikult nüüd see olukord, kus põllumehed vahepeal üldse ei müünud Euroopas, on tekitunud olukorra, kus nisu on ladudes kõvasti, kuid me oleme juba praktiliselt jaanuaris väljas, Ja see nisu peab nüüd mingi aeg kõik turule tulema ja arvestades, et Venema nisu oma ekspordiga on samamoodi ikkagi oma sellest eksportitavast tempost maas, siis mingi aeg nüüd esimene aasta pool, jaanuar juuni või jaanuar mai, tekib väga kõva konkurents just nisu müügile, nii et jälle siit loogiliselt järeldades, siis see hind on väga kõvasti surve all, et üldse eksportida saaks, peavad hinnad kukkuma, et tekitada nii-öelda sellist tarbimise huvi, mis praeguse statistika kohased võib olla isegi 6-8% madalam kui eelmisel aastal. See omakorda tähendaks kuskil võib-olla 20 miljonit tonni rohkem nisu ladudesse, mis siis võib jääda peale eksportitavad hooaega. Ja kõigele lisaks peab meeles pidama, et Austraalia koristab hooga oma nisu ja ka sellel aastal on oodata Austraaliast väga kõvad nisusaaki. Sellel aastal kuskil selline 36,5 miljonit tonni nisu, mis tähendab küll 2 miljonit tonni vähem kui eelmisel aastal, kuid see on kolmas järjestikune õnnestumise aasta nüüd Austraalias. Tavapärasest siis Austraalia tegelikult toodab sellel aastal kuskil 15 miljonit tonni nisu, mis on erakordselt palju ja see tuleb ju ka nüüd kohe turule. Nii et meil on globaalselt mitu kohta, kus siis seda nisu on vaja tegelikult veel eksportida ja ega ostjad riigid ju globaalselt on ühed ja samad. Kui vaadata nüüd maisipilti, siis oleme varemki rääkinud, et maisisaak sellel aastal globaalselt jääb vähemaks, see on kuskil 49 miljonit tonni vähem kui eelmisel aastal. Euroopas sealhulgas kuskil 20 miljonit tonni vähem kui eelmisel aastal.
Kuid taaskord saab öelda, et tegelikkuses, kuna tarbimine on ikkagi nii palju väiksem ja kokku tõmmanud, siis on näha, et laoseisud ei vähene mitte 50 miljoni tonni võrra, vaid kuskil selline 7 miljoni tonni võrra, kuna tarbimine on lihtsalt nii palju väiksem kui tavapäraselt. Nii et arvestades nüüd seda kogu pilti, siis ei olegi jälle põhjust, miks peaksin mingi kultuur lähiajal üles minema, kuid noh, loomulikult me sõltume ikkagi poliitikast ja sõjalistest uudistest, nii et iga kord või iga päev võib midagi juhtuda ja nii-öelda fundamentaalsed näitajad ei pruugi üldsegi jälle paika pidada ja hinnad võivad teha jälle omad muutuseid, aga tõesti me sõltume väga paljustki siiski hetkel siis nii Venemaa nisust kui ka siis Austraalia suurest ekspordist. No, nisu on kindlasti enim kaubeldud kultuurmaailmas, aga meil ikkagi ilma rapsita ei saa kuidagi moodi. Et mis situatsioon meil rapsiga praegu on? Ja praegu vaatan ekraani, et rapsi matif on kukkunud siin alla 600 euro tonni kohta juba. Ka muukasutama hinnad on tugevalt alla 600 euri, nii et oleme tõesti langustrendis. Ja noh, jällegi peame ennast kordama, et hinnatasemed on olnud ikkagi langustrendis ka õlikultuuridel ja noh, rapsi puhul on nüüd... Kui me vaatame jälle viimaseid statistika andmeid, siis taaskord tõsteti Euroopa rapsisaaki ja globaalselt sellel aastal rapsi on lausa 11 miljonit tonni rohkem kui eelmisel aastal. See tähendab, saaki suurendati veel miljoni tonni võrra. Ja Euroopa saak 19,5 miljonit tonni, millele on vaja juurde importida, aga väga suur osa tuleb sellest importidavast vajadusest Ukrainast. Prognoositakse kuski sinne 2 miljonit tonni ja väga palju on Ukrainast ka importitud juba rapsi. Samamoodi Austraaliast kuskil 3 miljonit tonni ja siis natukene ka Kanadast, nii et ütleme niimoodi, et rapsi pilt näeb küll praegu selline välja, et Euroopa on kaetud ja taaskord kogu õlikultuuride pildis hinnatõusuks põhjust ei nähta. Kuid loomulikult ka õlikultuuride hinna kõikumisi võib ette tulla ja ootamatusi, millega turgi ei oska arvestada, nii et selleks peab valmis olema. Ja noh, üks aspektideks kindlasti on ka ilmastik, et kui me vaatame praegu kiire käega üle, et kuidas ilmastiku pildid on, siis USA's on praegu päris hea, kuid räägitakse, et Tallinn isu võib olla ikkagi natukene võib-olla kuivale jäänud, et oodatakse sademeid. Samas Euroopas on praegu pilt päris hea, taliviljade külv on läinud hästi ja põllud on päris head. Võib-olla kuivama poolsem on seal Bulgaarias, Rumeenias ja Hispaaniast, aga üldjuhul on praegu pilt päris ilus, sealhulgas ka rapsipõldudel. Ja rõõmustav pilt on ka tegelikult Austraaliast, kus vihmahood on nüüd järele annud ja on nii-öelda toimunud juba kuivenemise protsess ja seal on ka pilt palju paremaks läinud, nii et globaalselt ka ilmastik hetkel toetab. Kuid muidugi, kui me vaatame nüüd 23 aasta saagile, siis see kindlasti on üks selline aspekte, mida me ka järgmises saadetes kindlasti ka jälgime, kuidas ilmastik siis 23 aasta saaki mõjutama hakkab. Nii et see olekski lühidalt selleks korraks turu ülevaate osas. Ja meie kõik jääme siis ootama, et mis siis tulevik meile toob. Kindlasti jälgime nii ilma kui ka seda siis, mis poliitika rindel siis tulemas on. Seniks kõik head teile ja kohtumiseni järgmisel korral. Kohtumiseni!